Nqaij ntaus tag na. Noj tshoob na, hnub no noj tshoob. Peb zos lom zem, neeg tsis tau tuaj li na. Peb tseem tuaj tsawg tsawg, qhov nej pom no xwb na. Cov phaj ej los nqaij na. Tab npaj txhiab nqaij na, cov no nqaij txhiab ntag na. Ha? Yuav thaij thiab no. Chob tib dhau. Koj tau keem koj nce lub daus dab tsi na? Tib poob os. Tib poob. Tau zaj ob rov qab poob, tib tav poob tau tsov. Tau hau tsov. No nqaij hau na. Nqaij hau txhoov nqaij ntshis. Tsis tau muaj dej li, ob hnub no dej tsis tas los li na. Txhiab nqaij na. Qab kawg na, cov nqaij txhiab no na. Qab tshaj li na. Qab siv no xwb. Ntxuag npias mas qab kawg yom. Hlais tej qhov me ntxuag npias thiab na. Tuaj los xyaw coj qab. Noj quab qaub na. Nqaij txhiab. Ua cas? Koj rog los? Mog kawg, qhov chaw nkag hauv na. Los no na. Ua lawv twb noj.